Ҫитес ҫултан нумай хваттерлӗ ҫуртсенче, авариллӗ тесе палӑртманнисенче, пурӑнакансем иккӗмӗш квитанци илӗҫ. Пӗр тӑваткал метршӑн 5 тенкӗ те 20 пус тӳлесе капиталлӑ юсав ӗҫӗсене ирттерме пухаҫҫӗ ҫак укҫана. Республикӑри нумай хваттерлӗ 547 ҫуртра тӗп юсав ӗҫӗсем туса ирттермелле. Укҫа куҫармалли ятарлӑ счетсем уҫма пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӗсенчен 307-шӗ регионти оператора суйланӑ. Хӑш банксемпе ӗҫленине хальччен те палӑртман-ха. Ҫав тӗллевпе ятарлӑ конкурс ирттересшӗн. Ҫак йӗркелӳ тапхӑрӗ раштав уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вӗҫленет. Кашни муниципалитетӑн нумай хваттерлӗ ҫуртне шута илнӗ. Пӗр ҫӗртен пухнӑ укҫана тепӗр муниципалитета ӑсатаймаҫҫӗ. Кашниех укҫа тӳлесен конкурс тӑрӑх подрядчика суйлаҫҫӗ. Вӑл вара юсав ӗҫӗсем ирттерет. Кӑҫал 281 ҫурта тирпее кӗртме палӑртнӑ. Квитанцие уйӑх вӗҫӗнче ярса параҫҫӗ. Ӑна ҫитес уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен тӳлемелле. Унсӑрӑн пенӗшӗн те укҫа пама тивет. Анчах та хваттер хуҫисем пухӑнса уйӑх вӗҫӗччен тӳлеме ирӗк пур тесе устава йышӑнсан вӗсен пени тӳлемелле пулмӗ. Министрсен Кабинечӗн постановленийӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал пӗр тӑваткал метрта тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернӗшӗн 5 тенкӗ те 20 пус тӳлемелле. Тепӗр ҫул 5 тенкӗ те 50 пус. 2016 ҫулта вара 5 тенкӗ те 80 пус пулать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен хуҫисем ытларах та тӳлеме пултараҫҫӗ. Анчах палӑртнӑ ҫак виҫерен чакма юрамасть. Енчен те ҫак ӗҫе хӑйсем ҫине илнӗ управляющи компанисем пурнӑҫлаймасан, вӗсене тӳрех регионти оператор ҫине куҫарӗҫ. Паянхи попечительсен канашӗн ларӑвӗнче ҫитес ҫур ҫултан ку ыйту патне тепре таврӑнасси пирки калаҫрӗҫ. Мӗншӗн тесен банксем Раҫҫей почти урлӑ тӳленӗ чухне комисси тӳлес мар тесен ятарлӑ майсем йышӑнмалла, килӗшӳсем ҫирӗплетмелле. Коммуналлӑ хуҫалӑх порталӗ урлӑ тӳлемелли майсене те тупасшӑн. Унсӑрӑн хваттер хуҫисен ӗнсене тата хырмалла пулӗ. Ҫавӑн пекех ытти регионри паха опыта та шута илме сӗнчӗ Иван Моторин премьер-министр. Тутарстан 3 ҫул каялла ку ҫӗнӗлӗхе алла илнӗ. Вӗсем регионти оператор тивӗҫне казначействӑна пурнӑҫлама шаннӑ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.